sizindlalifa. Ndifuna namhlanje sendizongena kwithini, kodwa uthi umyalezo uThixo awusisayo namhlanje kasi sithi the Christ, the anointed. Hallelujah. Nguye yedwa owahlala ehleli enguThixo. Namhlanje sizoqinisekiswa kule mvuselelo uba asingobantu nje, kuba whatever that was obtained by Jesus, that was obtained by us. Why in this situation? Because God is the source. uThixo uyeyona source. Ngicela ukuthi sisibane lithi izwi lenkosi ekwakusenkangala, kodwa lithi izwi lenkosi yafika isource. Into yokuqala yayenzayo yathi let there be light. Namhlanje asikwazi uba ngathi akwenzeka nganto, kuba thina nantoni na anayo nathi sinayo, ubukhosi anabo kuba ubushiyela indlalifa. Lithi izwi lenkosi uba he is the source, he is the king of kings. Kwaye akanela nje uba yi-king of kings, wabe yena sezala. Uthi uYesu Kristu bayathetha uthi anginishiyi nodwa, because the mission was accomplished. Sithetha namhlanje ngoYesu, awuYesu the fulfiller. And kwaye enguye yedwa owamayo wenza inkolelaniso between abantu noThixo. Sabe thina sibhizi abantu bengelo xesha bethabalala, but he came as a living sacrifice. Ndivumele namhlanje ndithi uyisource. Isibane singakhona, kwaye isibane ibe sesenqabisho, kodwa uma isibane singakhonethwanga to the source, akukhathaliseki noba sikhulu sihle kangakanani. But isidinga the source. Namhlanje sikhona kule ndawo sizobuyiselwa our true identity. Sizokwaziswa namhlanje uba singobani, kahle kahle sizalwa ngubani, kuba sihambile endleleni saphulukana ne-image yakhe, saphulukana nemfana yakhe, nemfusa, saphulukana nalo neguma. Praise God. Nantoni na anayo mama nathi sinayo. Lithi izwi lenkosi, he is the king and he is the king forever. Kwaye thina sishiyekanga ndawo. Namhlanje sizobuyiselwa our identities. Namhlanje kuba we are the light, and i-light ezinhle, i-light ezisebenzayo, kodwa i-light ezingafakwanga to the source. Kuba the iThixo uyenze ngamabomu uba ilanga lifumane the source to him. Praise God. Namhlanje sizo-align. Namhlanje sizobuyiselwa, kuba ngenxa yobude bendlela siphulukene namabhasi ethu, siphulukene nezasisi zethu, siphulukene nobuthina. Kwaye uThixo uyenze ngamabomu uba namhlanje sibe khona apha kule ndawo, so that sizobuyiselwa
kuba sihamba ixesha elide singaziqondi uba ibhasi lilahlekile and xa i-ID ilahlekile awuyenzi kwa-traffic department but you go to Home Affairs and then ube sowuyokwenziwa a new ID. Oh Jesus. Akho nto itshintshwayo xa ingxaki ilahlekile and ngoku sikufitshane phambili uthixo refuse ukuhamba nabantu endleleni who don't understand and know who they are. God refuses sine ukuhamba nabantu who don't know who they are. Akakwazi bangcwele athi eyipriest engumbingelelo omkhulu kodwa thina sibe ngalini naye identity sisibizi basingabakhe ukhona umonakalo and le mvuselelo yenzelwe loo nto ukuba abantu bani nobani to check yourself ukuba ingaba useyiyo na indlalifa. Hallelujah. Hallelujah. Oh yeah. Sizobhekana ezweni Jesus. lanamhlanje. Sizocela anyone ungafunda the book of Hebrews chapter 1. Ngicela nabani na ungafunda. Oh And Jesus. now we are the sons of God. Oh, but now, we are no more. We are no more. We are no more strangers and foreigners. We are born by grace. We are born by grace, by faith. We are the temple of the Lord. We are the sons. We We are are the sons of God. siyayifumana izwi lenkosi ke kumaHebhere chapter 1 chapter 2 from verse 8 Chapter 1. from verse 8 Yeah. kodwa ngaye yena unyana uthi itshone yakho Thixo isa ephakadeni lasemaphakadeni yintonga ethe tye intonga yobukumkani bakho. Verse 9 wathanda ubulungisa wathiya okungendawo ngenxa yoko uthixo wakho ukuthambise ngeoli yomgcobo ngaphezu kowenu. uThixo wakho ukuthambise ngantoni mangcwele? Ngeoli yomgcobo. uYesu akathanjiswanga kodwa uYesu wathanjiswa ngantoni? Ndizocela namnye umuntu aphinde asifundele any other version. Ndicela sizibambe ezi zinto. NineBhayibhile yesiXhosa qha, any other version. English, yes. Can you make a mic? Volume. Hebrews chapter 1 verse 8. But here is what he says about the Son. You are God. Your throne will last forever and ever. Your kingdom will be ruled by justice. Verse 9. You have loved what is right
and hated what is evil. You have So you- loved what is What is right, and hated. and hated what is evil. Okay. So your God has placed you above your companions. He has filled you with joy by pouring a sacred oil on your head. You have to what? He has filled you with joy by pouring the sacred oil on your head. God has poured what? God has poured what? Ndifuna sonke nisithetheni. Mm-mm. He has filled you with joy by pouring the sacred oil on your head. He has filled you with joy. So it means that we are the heirs. And whatever that God have, we also have. God fill Yesu Christ with joy of salvation, not the excitement of salvation. Yeah. Praise God. Amen. So we need to know that God has filled Yesu Christ with the joy of salvation. Yeah. So asikwazi ke ngokuthina ukuba sithi sinaye kodwa sine excitement of salvation. Oh, Jesus. There is a difference between joy and excitement. When you have joy, it's whereby you start to realize and know who are you to God. Yeah. Ayonto yokuthi uyenze when you are inside the church, but when you are outside, you forget about that. Joy of salvation is not something that started today. Kodwa iyinto eyaqala maphakade. The minute you started to have the excitement of full salvation, you need to ask yourself, where do you belong? Jesus. Because you lost it who was anointed forever. Ukulawa wafumana the joy of salvation. Oh, Jesus. Athi simo singavumi kodwa athi I'm going forward. Yeah. Athi imeko ingavumi kodwa athi I know my Redeemer lives. Jesus. Amen. Hey. Bathi befika abafarisi bethetha lena bathi abesithi injongo yami kukuba ngifike to Golgotha so that kuzofezekiseka the fulfillment. Yeah. So asikwazi kahle kahle uhamba noThixo but we are full of excitement. There were a lot of things at that time, but you will never see uYesu Kristu esithi ngakuso. Ingakho xa ethethayo nabafundi bakhe uthi do not be conformed. Hey. Ahambe nabo abahlalise phansi the 12 disciples athethe nabo ebengathethi nabo ngohlobo bethetha ngalo nabalandeli the followers. Yeah. Kodwa emveni koba ordained that day mama nguMary with that alabaster waqala ke ngoku ukuba nantoni na it can overcome him Yes, Lord. because he is anointed. Jesus. So whatever anayo sinayo Yes, Lord. xa kuthethwa ngejoy uthixo uyamangala namhlanje we only have joy kasifunayo thina but after a few seconds it's gone No. because asincamathelanga kuye Oh, Jesus. sizidlalifa abangcwele No. ukufa kwakhe ukulenga kwakhe it was a fulfillment. He was a mediator between us and God. And nantoni na anayo nathi sinayo. Ulelapho namhlanje umyalezo wami. Awudingi acknowledgement yabantu. Kodwa udinga yena ngqine. Awudingi abantu Yeah. bakuqhwabela izandla
kodwa udinga yena vume. Jesus. If he is the king, Yeah. kwaye ufumene wakho umqhele, nathi sizayifumana yethu. Oh, yeah. Jesus. Uyakhala uprofethi Hosea uthi my people, Oh, uthetha uThixo kuye uthi my people, they perish because of lack of knowledge. yeah. Akathi abantu bami bayatshabalala ngenxa yezono zabo, kodwa uthi my people, they are perishing because they lack knowledge. That knowledge that we need to know. Sidinga ukwazi ukuthi nguye yedwa who was anointed to be the king forever. Kwaye sidinga ukwazi ukuthi apha khoyo nathi sinegunya lokuba khona. Jesus. Sidinga ukwazi ukuthi ikhuselo alizange lisikwe nabani, kodwa lakwajukela nabani na. Kodwa how you gonna know that if you don't want to come closer to him? God is tired of the people athethe ngamazwi lakhe abambula ngemilebe, kodwa inhliziyo zona zingatsho. Uthi kufuna abantu abazomnqula with spirit and with truth. NoYesu Kristu wayenza emhlabeni wayephila in spirit and in truth. uYesu, when he was in this earth, wayephila mama in spirit and in truth. Ayikho nanye into wayeke wayenza because ecinge lomnye umuntu, but ebemamela to the instructions to the one who sent him. But siyamangala thina, we are going astray today because we don't want to live in spirit and in truth. Uthatha uthini kanti uIsaya xa esithi thina siludongo? Uthatha uthini xa esithi kukhona umdongo khoyo phama esithi thina siludongo esandleni sakho? Uthatha uthini bandla? It means that our life ayiyonto ingekho kuye. And when our life is with him, when we feel like to break you and make you again, not what you want him. If I told you namhlanje ixakene nento ukulungisa abantu ukubonisa abantu ngenxa yoba ludongwe elingafuni ukuthobeka. Namhlanje God usinikeza isiqinisekiso uba ubani nobani wena ulidongwe esandleni sakhe. When he doesn't want you to be like this, you're not gonna ask him, the one that you disrespect, but also you want or you don't want. Come on now. Because when the priest is talking, he's talking. It's that high time now. Sifumele ukwenziwa nguThixo. Jesus. It's that high time now. Incwadi kaMathewu 26 uthi uYesu Kristu xa ethetha nabafundi bakhe ebabona uba kukhona nabanye abangekho invited, uthi igusha ivuma kanjani ukukhokhelwa yenye igusha. Praise God. A sheep cannot lead another sheep. A sheep, it needs the shepherd. But we don't want the shepherd. God has sifuna thina uba sisimfu esilida nayo. Sibe sesitula kamandi xa ethe wabonakala
uzofana naye. We need to do things right. Oh, Jesus. We need to go back to him as God. And we need to understand we are not here because Sifumbalapa. Silapa because God is meeting each and every one. Ukuba abe in the shape. Afuna yena abe. Yeah. We are here today, leaving everything aside. Because uThixo namhlanje ufuna ukuzibonakalisa, ufuna ukusinikeza our identity back. Praise God. uYesu waza abantwana so that we cannot be slaves anymore. But in our days, we are the slaves of everything. We were born to be sibezindlalifa. Namhlanje ndifuna ubani nobani uzazi Jesus. that wena uzalwe ebukhosini. But umntana wasebukhosini uyafundiswa indlela yokuhamba, Yeah. indlela yokuthetha, indlela yokwenza. Umntana wasebukhosini uyayazi inhliziyo katata. Umntana wasebukhosini unohlobo enza ngalo izinto. Xa lisithi izwi lenkosi, do not be conformed in the standard of this world. Because the more we love things of this world, is the more we lose our identity. The more sincamathela kwizinto zelilizwe, is the more siphulukana. Whatever God have, we have. Indeed, He is the Prince of Peace. But we find ourselves, we don't have peace. He is God who can forgive. Hey. But we find ourselves, Hey. we don't forgive.